Nyob zoo, nyob zoo cov me phooj ywg saum huab saum cua thiab cov niam cov txiv sawv daws na. Hnub no ces peb niam tais ho tuag lawm thiab os. Peb niam tais tuag hnub xiab plaub. Peb yuav mus hlo tom peb tus vauv los, peb tus vauv tuaj tuag los peb yuav mus tom vauv los txog ntua ib hmos tsev xwb ces peb niam tais ho tso peb tseg lawm thiab. Tu siab tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog luag muaj ntau, muaj coob muaj ntau tsis raug yus, tsis raug luag, luag tus tuaj raug yus xwb. Mob siab tshaj plaws li os. Es tus no yog peb niam tais, yog kuv niam pog tus niam tais na. Ces nws laus laus lawm, peb tus vauv ces nws tseem hluas hluas na, nws tsis tau muaj 30 xyoo na. Ho peb tus niam tais no ces nws laus laus ib yam li tej laus hais nws puv 120 xyoo os. Nws laus nws muaj 100 xyoo nkaus lawm thiab tiag, nws tso peb tseg lawm. Ces cov no yog cov Hmoob Yaj na, tus no yog niam tais Hmoob Yaj os. Ces tso peb tseg peb tseem muaj ua dab ua qhua. Peb txoj Hmoob nws ces cais tsis coj dab qhuas ces peb muaj ua dab.